ជំរាបសួរទៅដល់ប្រិយមិត្តដែលបានតាមដានទស្សនានៅក្នុងកម្មវិធី IFX Broadcast ដែលផ្សាយចេញពីក្រុមហ៊ុន IFX Market ដែលជាក្រុមហ៊ុនជាមួយជើងសារឧបករណ៍និសានដោយសំមីដងថ្ងៃនេះគឺយើងវិលមកជួបជាមួយនឹងការវិភាគព័ត៌មាននិងព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់ៗមុននឹងយើងចូលទៅដល់នៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ឬក៏ប្រធានបទមួយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទនឹងមានកាលេនដឺចំនួន3ដែលជំរាបជូនទៅដល់ប្រិយមិត្តដែលបានស្ដាប់ទាំងអស់គ្នា ទីមួយនោះគឺនៅម៉ោង7នៅប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកគឺ Southern Energy Outlook គឺនៅម៉ោង7បន្ទាប់មកទៀតគឺនៅម៉ោង9គឺ Job Opening គឺនៅម៉ោង9ខ្ញុំនៅមានកាលេនដឺមួយទៀតគឺនៅចក្រភពអង់គ្លេសគឺនៅម៉ោង9កន្លះគឺលោក Bailey Speak គឺនិយាយអំពីរូបិយប័ណ្ណនៅប្រទេសចក្រភពអង់គ្លេសនេះគឺជាកាលេនដឺទាំង3នេះគឺសិតសឹងទៅជាព័ត៌មានសំខាន់តែម្ដង ដូច្នេះកុំភ្លេចរងចាំទស្សនាទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះគឺយើងវិលមកជួបជាមួយនឹងប្រធានបទមួយដែលមានការងឿងឆ្ងល់ហើយនឹងត្រូវការវិក្មិនមួយរូបដើម្បីធ្វើការបកស្រាយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងមានវិក្មិនមួយរូបដូច្នេះកុំឲ្យខាតពេលយូរខ្ញុំបាទក៏សូមក្រុមជើញវិក្មិនមួយរូបដើម្បីធ្វើការបកស្រាយនៅប្រធានបទនេះបាទសូមក្រុមជើញលោកសរវត្ត បាទជំរាបសួរលោកសរវត្តបាទជំរាបសួរលោកកុកមេងបាទជំរាបសួរលោកសរវត្តបាទយើងខានជួបគ្នារៀងយូរមិនណាស់ដែរលោកសរវត្តបាទសុខទុកយ៉ាងណាដែរលោកសរវត្តសុខទុកធម្មតាបាទសុខទុកធម្មតាបាទចុះគ្រូថ្ងៃនេះគឺយើងខ្ញុំសុខទុកធម្មតានេះគ្នាដែរលោកសរវត្តហើយថ្ងៃនេះគឺយើងបានវិលមកចូលទៅក្នុងបំរើការងារជាធម្មតាវិញហើយ បាទសរុបហ្នឹងហើយយើងធ្វើមកចូលរួមនៅក្នុងបម្រើការងារក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវអនុលោមទៅនឹងគោលការណ៍របស់រដ្ឋាភិបាលដើម្បីកាត់បន្ថយគម្លាតហើយសមាជិកក្នុងការិយាល័យក៏យើងត្រូវបន្ថយហើយការរកការប្រជុំការអីយើងត្រូវធ្វើអនឡាញទៅវិញទៅមកដែរយើងមិនអាចប្រជុំផ្ទាល់ទេដូចជាកម្មវិធីព្រឹកនេះគឺយើងធ្វើការឡាយហើយក៏មិនអាចផ្ទាល់ដែរគឺយើងធ្វើតាមរយៈវីដេអូ បាទបាទអញ្ចឹងលោកសរតកុំអោយខាតពេលយូរយើងចូលទៅប្រធានបទរបស់យើងតែម្ដងទៅថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយអំពីប្រធានបទអំពីមាសអញ្ចឹងយើងចង់ដឹងពីទស្សនៈរបស់លោកសរតតើនៅពេលតម្លៃមាសរបស់វិនិយោគិនមាសប្រែទៅជាសុទ្ធិនិយមតើចំពោះតម្លៃមាសឡើងខ្ពស់រហូតដល់1800ដុល្លារនៅក្នុងមួយអោនអញ្ចឹងតើលោកសរតមានទស្សនៈបែបណាដែរ បាទជាបឋមសូមគោរពដល់បងប្អូនប្រិយមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនានៅការនៅកម្មវិធីណា FH Broadcast IFH Broadcast នេះចំពោះមាសយើងឃើញថាក្នុងរយៈពេលប្រមាណសប្តាហ៍នេះមាននិន្នាការឡើងដែលបន្តពីមានការចុះរហូតដល់ទៅក្នុងមួយអោន 1000 ដូចជា 1170 ដុល្លារក្នុងមួយអោនណាក្នុង around ហ្នឹង 1000 កាលពីខែ 3 ណាកាលពីខែ 3 ហ្នឹងគឺ 1670 ដុល្លារហើយក៏បានដូរទិសដៅឡើងមកវិញរហូតដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននៅថ្នាក់វេលាយើងកំពុងតែពិភាក្សាគ្នានេះមាសនៅមានតម្លៃក្នុងមួយអោនគឺ 1843 ដុល្លារក្នុងមួយអោនបាទអញ្ចឹងសន្ទុះ36 36ណាសន្ទុះ36ដុល្លារអឺយើងឃើញថា ឥឡូវនេះគឺមានអ្នកវិនិយោគិនណាគេហៅថា Gold Investor គាត់ចាប់ដើមមានភាពសុទ្ធិនិយមចំពួះតម្លៃមាសដោយសារតែមានមូលហេតុជាច្រើនដែរទីមួយយើងឃើញថាមាសបើយើងផ្អែកទៅលើផ្នែកបច្ចេកទេស 1800 ដុល្លារក្នុងមួយអោននេះគឺជាគេហៅថា psychological point ឬក៏ psychological key ដែលអាចហៅម្យ៉ាងទៀតគេហៅថា psychological resistance គឺជាចំណុចមួយដែលខ្លាំងដែលវិនិយោគិនទាំងអស់គិតថាបើសិនជាមាសមិនបែកនៅតម្លៃ 1800 ទេគឺអត់អាចរំពឹងថាមាសនឹងមានការឡើងទេបាទអាហ្នឹងគឺជាមូលដ្ឋានមួយដែលជាផ្នែកបច្ចេកទេសគេផ្ដោតទៅលើចំណុចហ្នឹងហើយអ្វីដែលគេរំពឹងថាធ្វើឲ្យបែកចំណុចនោះក៏ឡោមមកគឺយើងមើលឃើញដោយសារតែកត្តាសំខាន់សំខាន់មួយចំនួនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសេដ្ឋកិច្ចរបស់សហរដ្ឋអាមេរិក ដែលកាលពីថ្ងៃសុខយើងមើលឃើញថាការរំពឹងទុករបស់វិនិយោគិន
thà nâng Amrit nâng miền labor market là ổ xa ta chạy xa này bài ca chanh máu cư mình miền phía là ổ xa đối chí ca rung bực tộc nô tên cư mùa thàn đa chanh ca bị thang ngày sốc dương mưu bệnh bọn chờ môi nâng nàn phàm phê rôl nàn phàm phê rôl đa Amrit chung cầm ta chất tự đo mà liền miền này thà nẹ đa miền ca nghề thuớ này ưu xa cam lực lên tại vì xài cả xì cam chanh nút cứ kia đồng tốc đo từ chất sập mơn, chất sập bóng pin mơn nè xâm nhập khai khai buồn và tại chất sản ánh là tập hoa chanh máu bàn ra mà phơi mơn chiến mà phơi bởi mùi mơn đi tí mùi, tí bí unemployment rate unemployment rate là bọc khang Amrit cứ kia đồng tốc tha thẹt mà tầm pram chất bầm bầy đi mà pram chất bầm bầy bị rồi khăn ông mà khăn ông mùi ở xong tố Atra được 5.8% Hai KP4 cứ 6% nó ta chắc sẽ là anh KP thay sốc ở sắp đào môn cứ được bài ca Atra ở cả ngày thứ vừa bỏ xa rạp ảm rích cứ miền ca làng đó từ 6% mình và phía disappointed phía cái hai tham mình pin chất rồi có một ca khó chất nơi trong buồn bài ca này anh đã thử ở miền nâng bàn họ đạch nơi đồng lại mập bọn $800 miền phía lọ và xa tới dẫn thua ai investor thông thống ở thua ai tình yêu kia thua ai tình yêu kia đà sao ra đám rảnh quạt nâng miền ca vì thiên đạc ca chạp vì thiên đạc ca tựa tương cho mùi nâng ca tầm lạng ở ta ca pra hư có cái hạt là thép hình nâu chú ý được bỏ quạt vinh đại chỉ cả ta mỗi chung rồi nhỏ lùi em rảnh thay phía chất tư robot investor nâng ai đã thua ai miền nâng cư mình ai lạc đạch nó quan trọng bày rồi thì vì lúc ấy bà dân cần lấy cho lưu cư nhiều bài nà, lấy cho lưu cư nhiều bài rồi bỏ tình kia ta rồi bỏ xa rạc nằm đấy đà nhầm thọp bàn như vậy cơ lòng màu khá hãi thà cư nhiều bài rồi bỏ tình kia ta rồi bỏ xa rạc nằm đấy nú quát trong bàn ai sẽ tỉnh lõ sắp ngay nít gọi mình đi xa khá là loosen monetary policy rồi có hạt QE của bạn đấy và cung dụng bài chui sẽ được cảnh nước miền PVT thì mỗi quạt với tam dạng ca tinh sinh nhà bạn nè cái đồng một khái mà rồi mà pay bond liền là tỷ mùi tỷ tỷ quạt keep interest rate low nè atra ca prạ nó bị được tiệp sau ngày atra ca prạ nơi lục bài địa bàn từ bao giờ làm rồi sau ngày đi nơi trở lại sau rồi sau phía rồi tới sau trở lại pram phía rồi vẫn cứ atra tiệp và dân hỏi từ này kia quạt ban mình chỉ hai thà bà sân quạt chọn tầm lang ạt ra ca prạ rồi có chọn chặt về thiên ca cắt bẩn thôi ca tinh sinh nhà ban thì ấy đi quạt mưa từ chỗ này pi tầm khăn chỗ này tinh mỗi cứ inflation chỗ này tinh pi cứ employment dân bà sân chỉ inflation retarget rồi bắt đầu cho vay từ quạt chọn bán nâng quạt từ chặt về thiên ca đấy có vận tải nơi employment với tiền bà chắc sẽ đấy inflation bao giờ nó vẫn là chiếm pi phía rồi độ lực cô cả hỏi chỉ trả lời mỗi đại kỳ cha từ này kia cô đã chặn về thiên đại ca nó bị tụt cắt nợ inflation này anh và những tụt cắt tam bây giờ tam từ đại ca tầm lại atra ca prạ được có thương mất cắt và thôi ca tinh sẽ nhà ban tại anh tới tầm bảy lôi em định làm thay vẫn tầm lẹ inflation cho mình và cô vận tải đào vậy chúng tôi đại sống khăn mỗi tiết cứ employ nhưng mình bị ở toàn ban được cô cả đối chặn và bởi sân chỉ employment khăng tiết ca bị thay sọc nâng ạ trả ạ càng nghe thư lọ miền nẹ chùm nôn nẹ kè hà nẹ miền càng nghe thư trai nâng không xa ạ rọt ảm rãnh miền nâng cứ ọt ảnh lạc đạch mọc quan thông bày rồi đà là nâng đề tại đà ta nâng bị disappoint miền nơi thà thư ai ca sử mẹ chất bọt thân đi gần đà rồi bọt xa rọt ảm rãnh nếch gọi miền phía chung ai tiết nông ca nâng bây chặt về thiên đà ca đồng nông ca cắt bằng thôi ca tên sở nhạc bán rư cô ca bằng tâm lăng ta ca bắt rõ bọc luôn nơi anh nếu chỉ cần lực mùi đã thua áo ấy chứng khuyên thà mì thua cả đạch nơi tài mập bọn bầm bầy rồi đã là khả năng mẹo dân bước ai tên lúc chạy cả tên thà mì
vì là đại nó cứ chia sẻ cho nạc con mỗi cái sinh ta lo nhầm rồi nó cứ mình ai làng khai tế dân bên miền room miền miền trở lọc mỗi tục ai mình nâng miền cả đề vô mỗi con đà đà này tầm lại đi lưu vào quan bằng bày rồi nè con ai nhập bên đi hai dân khơi tha bà sân thì dân cả lấy từ vừa lưu nẹ chùm niên xanh xanh ngay đi khi nhóm xong lược em bị cao chỉ có rồi bỏ sở thả bàn môi xung đề tích khi con nưu bà quạt bàn chỉ có sở mẹ mi sông sạp bà này đấy hay có xong chun chia cho mẹ đăng môi chun đọc rồi chơi bà rọt dương đà nhận viên chân đọc bà rộng từ lời cao vì dùng mẹ sở mẹ mi được trong ngày sạp bà này cứ bật tạm cao chỉ có bà đợt khi cứ khơi thả mi năng miền ca bài bà rùa miền tự đài làng bà hãy ấy bây giờ cái lấy mưa từ lư cà phê co đã tranh chẳng vì ngày sóc chỉ đúng tu tới khi câu có tranh điên rồi ngày sóc tranh bài ca cứ cà phê co biết rồi mẹ tật mày chẳng rồi mẹ tật đi cứ cà phê co tha biết khơi thật làng bà tàng cà phê co tạm online tạm cà co tới sống phía ở viên nhà chung niên mi nơi đồng bằng The Wall Street nơi xã đạo Amrit chắc sẽ đánh quạt sống khi nhà chung niên mi nơi The Wall Street chung luôn đọc bằng mùi nhẹ hồi chỉ là tập hòa nơi không ca trói tỏ mà vĩnh đọc buồn nhẹ mà nâng phải sắp rồi bây phía rồi tham mi trong sắp ra đi cứ nơi bằng to tự đài lại hồi đọc bì phía rồi tiết nó cứ cái tham mi nâng cứ quạt miền cái hạt là cá sẽ chọc mẹ đọc tí thì thái chọc đọc tí phía đây thái chọc hay là tay sắp bằng bảy phía rồi đúng thả làng và mình đây là tí nhẹ thái chọc đọc buồn nhẹ thả làng không chỗ nào đọc bằng mùi nhẹ hai chấm phút cáp chỉ có tam online đây cái hai là The Main Street đúng cứ quạt bàn cá chọc to tí nhẹ chỉ có chấm luôn mà quán buồn rồi bài sắp làm nhẹ hai chứ không chấm nào mà quán buồn rồi bài sắp làm nhẹ đúng miền chất sắp bằng mùi phía rồi thả mì không sắp đá đi nâng miền từ tài láng hay đọc bốn phía rồi tha mình đang miền tự đại chốc hay chấm một đọc bốn phía rồi tiết tha tự nghĩ level công đặt và chạy bàn này anh và đi hỏi chỉ mua luật than đa nhưng khi tha thưa ai investor thông thống nè được có nhà bị dục từ lớn biết quạt chập đào miền số thực thể này dùng sản phẩm làm lại miền tha mình đang miền bạc ca và to ca làng to từ tiền nơi khả năng cùng lòng về sản phẩm này bạn ở con trang sản phẩm ở vay đặc trong chu chạy làm lệ chấm phô miên này miên tập vấn đây hay bà sân chân lô công mênh miên chỉ chấm ngó rồi có bà dân bất ai miên chỉ chấm ngó ai sụ bán bơ bà dân bất ai drop cho comment mát kháng cao được video nâng tới chẳng bụng chấm năng thuộc cả chào tốp chung bật thang tiệt bà sống ở con trang lưu công mê bà ở con trang lưu lúc rõ chấm phô bà thiên là bọt miên này cứ bật chì lò mệt tên sản phẩm này vì nhiều mùi chùm đuốn chúng nè nè vì dùng mũi chấm nón cứ tới để sắp sàng sàng vừa chấm bùa ăn tập bát này phong đài và chỉ trong cái này có chấm ăn có ở quân ta đào luộc sốt đã bán chấm lại về đồng miền đồng lại thưa ca bộ sai làm phi bát thiên đã bán sắm ở quân phong đài và sắm ở quân tràn hay chỉ trong một chop của sắm chấm đẹp lia vì lục công mê hay bảy mật nè bên này ai muốn chấm lia sắm chun po bảy mật đặc os và cà phê thái sa nư sóc sáu tập hiệp để xa công liên xung cung nó đỡ Covid bị mắc bị hai năng liên đại năng có bay cà phê bay công ta nên xa được bọc sâm tạch dự đoàn trầy ở bang chọc chuồn và xa mà con xong cho đẹp liên và xong cho đẹp liên lúc xa rốt và ở con lúc xa rốt và xuất sở đây là bây mà tập ạc này chẳng thay nếp dương bàn tập tuôn là bật thiên đạp bọt ông phí miệng vì thế cứ dương bàn sắc xa xoay vô chỉ trai mình tên ông phí bật thiên đạp bọt đây lúc xa rốt các bạn bỏ xài hay chỉ trong cầu cho bạn miền tây miền đông đáp ông cũng từ đó về những vấn đề bàn tu sửa nhà rồi cam vị thi rồi bỏ IFA broadcast đại chi cam vị thi sai bỏ miền đông phu ca sắc sắc sai kêu rồi bật ca sầm khăn khăn cho bạn tập sum chun po từ đó bộ máy bóng phố đang về những vấn đề đó ở miền sông cà phê lo sầm nàng lo thu lùn nào ti chất ti chay ở miền sông bát tập hiệp chỉ biết xét complex bay cùng bay cà phê rồi bỏ record thập bà phong đài bạc cho bạn sum group chuẩn bị điện.